والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Keluarga besar almarhum Suparman bin Sa'ad yang tiang hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para asatidz, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh remaja, hadirin jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriung kalian syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriung kalian berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam itu semeton pelungguh tetiang, Suparman bin Sa'ad niki tengiring beriung-beriung kaji sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq araq leq dalem Al-Qur'anul Karim, surat Al-Baqarah, ayat 155 sampai 157. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ولنبلونكم, tetu-tetu entan uji kamu selapuq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem lafaz ولنبلونكم, lam kance nun nike secare bahase Arab teparan huruf taukid atau huruf pekuat. Ie jari tetuan, nike ie jari pekuat bahwa ie tetu-tetu, ولنبلونكم, pasti, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq uji pelungguh tetiang saq jari panjak nike. Napi isiq yaq teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? بشيء من الخوف, saq pertame. بشيء nike makne sekediq, hanya sebagian kecil. Bahwa selapuq pelungguh tetiang niki yaq teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sekediq isiq rase takut. Kemudian saq kedue, rase lapah. Saq ketelu, kekurangan harte. Saq keempat, kekurangan jiwe atau kematian. Saq kelime, kekurangan buah-buahan. Nah, niki isiq yaq teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala manikang pelungguh tetiang berembe care yaq hadapi selapuq ruen ujian-ujian saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kehidupan seniki. وبشر الصابرين, beng kabar gembira, badaq adin kemoh seneng, seipun juaq saq sabar leq dalem saq terimaq selapuq rue ujian-ujian saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Sengaq ie beleq laloq hikmah, ie makne wa basyiris sabirin. Beng kabar gembire, kabar saq nyemohang, saq nyenengang, artin eleq baliq musibah, eleq baliq ujian dait cobaan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie sanget isiq beleq hikmah. Laguq seaq mauq hikmah niki bagi saq sabar. Mbe saq tekene sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai pun juaq eleq antare panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile terimaq musibah atau ujian nike, langsung eleq ate nike yakin bahwa salangan dateng ujian, salangan dateng musibah nike, ndeq naraq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena penyeduq atin saq sanget kuat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq datengan segale bentuk musibah, ujian leq dalem kehidupan nike, sehingge ndeq ngerokem sabar terimaq ujian-ujian nike. Nah, niki makne saq teparan aran sabar nike. Napi pun entan tiaq teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tiaq pikir ojok daleman kaitan kance kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, selapuq ujian-ujian nike, ie langan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tiang niki. Adeq saq kenal baik Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie pun teuji isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq sampun tesampeang bahwa saq pertame bentuk ujian nike adalah rasa takut. Sekediq rasa takut ndeq napaq lueq. Bisyai'in minal khaufi. Teuji saq pertame isiq sekediq rasa takut. Apakah ini tiaq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui rasa takut nike? Tatkale tekican ate angen saq takut, baik nike saq takut, saq sugih takut miskin, saq sehat takut sakit, saq sakit takut mati. Apakah ini ie inget ate bahwa saq ican pelungguh tiang niki takut adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ndeq? Nah, niki jari masalah leq pelungguh tiang niki. Nah, kemudian tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala telangan rase takut leq ate angen pelungguh tiang niki atau tekican jari tabah pemberani. Leq saat saq tekican tabah atau pemberani nike, apakah ini inget ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tabah atau saq ican pemberani? Wa amanahum min khauf. Sengaq ndeq naraq lain saq jari telangan rase takut pelungguh tiang niki, buq merase aman, buq merase nyaman, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, masalah mangkin inget ndeq ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale teuji siq rase takut, apakah inget ojok Allah Ta'ala saq ican takut? Tatkale tetelangan takut siq Allah Ta'ala, apakah inget ojok Allah Ta'ala saq ican rase aman? Apakah sadar bahwa tetelangan rase takut nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maraq nike masih sebagian ujian langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican sekediq rase lapah. Nah, mele dalem saq tekican sekediq rase lapah niki, ie wah langan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tiang niki. Apakah sadar pelungguh tiang niki bahwa saq ican pelungguh tiang niki rase lapah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kemudian saq telangan lapas pelungguh tetiang niki pun ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring renungi, napi doa tebaca sesampun temadaran niki. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Selapuq puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun telangan rase lapah pelungguh tetiang niki, saq sampun ican pelungguh tetiang makanan. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari telangan rase lapah dait rase bedak saq araq eleq pelungguh tetiang niki. Nah, niki perlu pelungguh tetiang yaq tao-tao sikapi leq segale bentuk ujian-ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, iyalah niki ujian-ujian nike jari langan, jari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki. Inti ade tekenal bae Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye buktikan selapuq kejadian-kejadian saq terjadi dalam idup pelungguh tetiang, saq 24 jam dalam sejelo sekelem niki, aden pandang bae isiq ate bahwa saq datengan selapuq ujian-ujian atau cobaan-cobaan leq dalam idup pelungguh tetiang niki, ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang niki maraq misal kanak sekolah. Lueq soal ujian-ujian saq tebeng isiq guru nike. Laguq lamun tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq niki, tebadaq kunci jawaban. Berempipun kelueq soal nike araq sopoq kunci jawaban. Buq kunci jawaban nike sampun tebadaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuaq tebeng kunci jawaban, buq ndeq lulus jaq napi jari unin teparan, nike ndeq tao unin teparan, nggih. Kunci jawaban sampun tetebeng. Mbe ie kunci jawaban nike? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Perhatian, bace, renung. Napi pun saq dateng nike, iten sai aran saq datengan selapuq nike. Baik nike kelapahan, rase takut, kurang harte, kematian, napi pun aran. Bace, sai jari datengan. Ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki wah jari kunci jawaban nike. Angkaq kunci jawaban wah tebadaq leq antare ratusan bahkan ribuan soal saq yaq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kehidupan niki, jawaban araq sopoq. Pandang sai saq langan dateng. Sengaq tujuan pelungguh tetiang teciptaan niki adalah untuk beribadah. Kemudian berembe entan tao beribadah, lamun ndeq man kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq pelungguh tetiang kewajiban yaq sembah niki. Sehingge segale arah, segale jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki. Ande jaq tekican mewah idup, sugih idup, ie wah langan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande pedas leq ate bahwa saq ican pelungguh tetiang kemolahan, kemewahan, rezeki, ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike mesti tatkale tekican ujian berupe penderitaan, kemiskinan, ade pedas leq ate niki bahwa saq datengan selapuq nike ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah makne alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Termasuk masalah kematian niki. Tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik salah sopoq anggote keluarge saq sanget isiq tekangen, niki pun sekediq langan ujian saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ade saq sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq yaq semame, dendeq yaq anak, dendeq yaq inaq amaq. Diriq niki doang ndeq napaq pelungguh tetiang niki, ampoq diriq. Silaq kaleman leq berite, napi wah tepiaq leq diriq niki. Wah tepiaqan diriq tenang, wah tepiaqan diriq time. Wah tepiaqan diriq tebiwih keto kita. Wah tepiaqan diriq tenyawe. Ndeq naraq wah tepiaq, berarti sai saq nyepeq saq memiaq. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nyepeqang, saq ndoeang selapuq saq araq eleq langit, kance selapuq saq araq eleq dunie. Pelungguh tiang niki eleq dunie, berarti termasuk pelungguh tiang niki, zahir maupun batin adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nyepeqang. Lamun tuaq sadar bahwa selapuq-lapuq Allah Subhanahu wa Ta'ala nyepeqang, uli kanggo Allah Ta'ala, piran yaq mele bait, ndeq berembe care yaq bait. Ndeq naraq hak mutlak eleq pelungguh tiang niki yaq tao nolak maraq nike. Jadi harus yaq ikhlas, harus yaq rida terimaq berembe pun pengaturan saq ciptaan atau saq nyepeqang pelungguh tiang niki. Nah, keikhlasan keredaan pelungguh tiang saq terimaq ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama masalah kematian niki. Sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh tiang niki, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tiang niki nyawe, bu tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala piran yaq mele bait, ndeq berembe pun care yaq mele bait. Ndeq naraq kemampuan, ndeq naraq kekuatan eleq pelungguh tiang niki yaq tao tolak. Nah, bu rida eleq kejadian-kejadian nike, nah nike wah saq tekene wa basyiris sabirin. Beng kabar saq nyenengang, saq nyemohang dengan-dengan atau panjak-panjak saq tatkala leq sopoq musibah, bu taun kembalian, taun tulakan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bentuk kabar saq nyenengang nike? Ulaika alaihim shalawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muflihun. Wa ulaika humul muhtadun. Nah, saq pertame, yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala keselamatan, keberkahan. Niki makne ulaika alaihim shalawatum min rabbihim. Yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala keselamatan. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tiang niki keselamatan, ndeq naraq sai pun juaq yaq tao celakeang pelungguh tiang niki. Tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala bemalik yaq ican pelungguh tiang niki keselamatan, keberkahan, maka makne nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ampuni dose salaq pelungguh tiang niki, saq sabar eleq dalem saq terimaq segale bentuk musibah atau ujian langan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, kemudian warahmah, malik Allah Ta'ala yaq berkasih sayang sanget isiq yaq periak jok sai pun juaq saq sabar, saq tao yakin eleq aten betuin penyeduq saq sanget kuat eleq aten, bahwa selapuq nike ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu Allah Ta'ala doang saq ngepeqang, bu kanggo-kanggo Allah Ta'ala saq ngepeqang, piran yaq bait, ndeq berembe care yaq bait. Nah, bagi sai pun juaq saq bedoe keyakinan atau penyeduq eleq aten maraq saq niki, nah, ye saq tekican rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti yaq tetep teperiakan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu niki adalah salah sopoq tiket menuju surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, napi bile luaq teampuni selapuq dose saq ndeq temangapi. Saq kedue, teperiakan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Periak nike bahasa Arab adalah rahmat. Tekican rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu adalah wa ulaika humul muhtadun. Tetep yaq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ate tiang tebimbing jari ate saq tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raos tiang tebimbing tetep tiang raos saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak tiang tebimbing tiang tetep gaweq saq senengan, saq redain, saq kemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki rue upaq nggih, lemuh sabar terimaq musibah. Nah, besabar niki ndeq maraq dengan selung-selung yaq tao gaweq tanpa sebab. Coba pisilaq sese kance tepedit, ndeq naraq meno, ndeq naraq mene, sabar semeton, tinjot lamun kene meno. Nah, pasti tetian sebab juluq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kematian niki adalah salah sopoq sebab. Sebab ate saq sabar. Dapuk melalui sebab nike Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ngican pelungguh tetiang upaq sanget isiq luar biase. Pertame, yaq tekican keselamatan, arti yaq teampuni dose salaq. Kedue, yaq teperiakan atau yaq tekican rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, yaq tekican selalu bimbingan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep yaq tekican petunjuk, tetep yaq tetuntun, tetep yaq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq niki keluar biase ruen upaq, nggih. Nah, persampunan bae pelungguh tetiang niki yaq ngeluh, yaq ngeremok, yaq ngelemok, tatkale pelungguh tetiang yaq tebeng upaq maraq niki, ruen upaq sanget isiq luar biase. Upaq saq baruq saq telu tejanji isiq Allah Ta'ala bagi panjak saq sabar nike, ie jauh lebih berharge, nggih. Misal bedoe tepangkat sekecamatan Gerung mesaq tengisi pangkat. Buq yaq bandingan siq upaq saq telu baruq nike, saq teampuni dose isiq Allah Ta'ala, teperiakan isiq Allah Ta'ala, betekican tepetunjuk isiq Allah Ta'ala, ie lebih berharge upaq dengan sabar saq telu nike. Walaupun bedoe pangkat keluas maraq sekecamatan Gerung nike, ndeq tao yaq bede pelungguh tetiang leq waktu sekarat. Ndeq tao yaq tulung pelungguh tetiang leq dalem kubur. Ndeq tao yaq selametang pelungguh tetiang leq padang mahsyar. Nah, lemuq-lemuq tuaq teampuni dose isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, teperiakan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep tetuntun tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki wah saq yaq jari selametang pelungguh tetiang, baik leq waktu sakaratul maut, leq dalem kubur, maupun leq padang mahsyar. Angkaq cemoh belemut tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq silaq niki ruen upaq. Sampunan bae yaq mengeluh. Terus bae peloboq ate angen pelungguh tetiang niki memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil berzikir terus inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian leq malem saq mangkin niki tengiring periuk-periuk khususan selepuq ruen kelebihan bacaan-bacaan pelungguh tetiang ojok almarhum semeton pelungguh tetiang, Suparlan, nggih. Tengiring periuk-periuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adil saq teampuni selepuq dose salaq, tekican rahmat dait nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kubur. Dait insyaallah semeton pelungguh tetiang, Suparlan niki walaupun sampun bilin dunie niki, setiap malem Selase, setiap malem Sabtu, perkumpulan pelungguh tetiang leq Majelis An-Nur Dasan Sebelit tetep yaq bau bagian. Napi sebab sengaq andin yaq masih idup tetep yaq hadir, sehingge tetep mauq gaji pensiun langan Allah Subhanahu wa Ta'ala siq berkat niat saq solah niki. Nah, jadi sekedar niki kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.